Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Moreh shong Centre Forces chungmei chihosang khavai ngaranhaira. Militants khangasungli shichin khavai Air Force helicopter ngaranmihaira. Manipur rot khamarat makachat chitheida village volunteers thisanghaira. Unified Command Chairman mi shinkhavai demand sakchanghaira. Union Home Minister Amit Shah North East States li kathumthangwui vang unghaira. Shillong li North Eastern Council wui 71st Plenary Session khuikākida lei. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao, Inguiru L Shimray ina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Moreh shong Central Forces chungmei chihosang khavai ngaranhaira. Manipurwui rot khamaratli thuikahai zimiksholi khutlai kasingbingna mangasāmla security forces li attack sāda Moreh town li kathak eina Central Force ngarumsang khavai Centre na tuitak khuihaira. Militants bingli ngarukda khalei Assam Rifles, BSF kala Manipur Police personnel bingli ngachon khavai Central Forces wui contingents chihosang haora jida lei. State Security na shichin khavai Centre wui shong eina Air Force helicopter ngaranmihaira. Aja honthang Morehli militant na attack sāda State Forces khani thisang kahai otshotwui eina phaningkhuida emergency operation li shichin khavai State Sorkarna kapo athishurda Ministry of Home Affairs na Indian Air Force helicopter ALH DRUV chihonghaira. Moreh border town li law and order zakshi sangda khalei athishurda darkar kasā kathakwui alungli air support mikhavai Manipurna Ministry of Home Affairs li ngakaovāhairasai. Morehwui border town li mangasāmlākla ngakap khangarok shokda khaleiwui vang aruirui darkar kasā air assets matailāk eina helicopters pohaira kasāna. Manipurwui rot khamarat makachat chitheida zatrā kahai zimiksho khani kathumthangwui alungli village volunteers kathum thisanghaira. Village volunteer mawon sākahai akha chi Kangchup Kangpokpi District li khangakapli thikasangna da aya officials pao shoka. Bishnupur District shongla aya khangakapli village volunteers kathum sāzalaga akha thisanghaowa ji. Kangchup otshot chi Wednesday ngayā Kuki militants na kaphungvak eina kapkadali village volunteers na ngakap kakāna ji. Aya ngazin Kuki militants na kakapli Ningthoukhong khu khanaovakla mi kathum sāzahaowa ji. Leida khalei state wui angaret hili makhamayā chitheida aya shanao sanna Imphal li rally zathaira. Athumna Unified Command wui Chairman Kuldeep Singh li khuishokmi khavai pohaira. Shanaobing chi Imphal Market pamwui eina CM Bungalow kala Raj Bhavan shong zatvai. Kha Raj Bhavan mavāshungna ranglakha security personnel na khamda tear gas shells kaplaga yarui ngathan ngasakhaowa. Athumna protest kasā chi matailāk eina Wednesday ngayā khangakapli D Manoranjan kaho village volunteer thisang kahaiwui eina haophoka. Ngakap khangarok hi Phayeng, Kadangband, Kotruk, Imphal West District, Sagolmang, Imphal East, Sinamkom, Kangpokpi, la Irengbam Bishnupur li kashok shāya. Moirangkhom shong einala protest sāda combined security forces na protesters bingli CM Bungalow mavāshung khavai khamhaowa. Union Home Minister Amit Shah na North East States li yaungda aya Meghalaya li ungzanghaira. Ajawui hili Assam eina Meghalaya vāzangkida Shah na kathumthangwui vang ungdalei. Shah khaung hili Shillong li khalei Assam Rifles Headquarters li semkahai Cyber Security Operational Centre tharkat kāmira. Aja Shillong li North Eastern Council, NEC wui 71st Plenary Session la ana ungthanra. Plenary Session chili North East States chishatwui Governor bing eina Chief Minister bing vāzangra. Amit Shah na North Eastern Space Application Centre, NESSC wui operation la review sāra. Assam shong akhama Tezpur li khalei Sashastra Seema Bal, SSB wui 61st Raising Day khamayonli vāzangra. Shah na Guwahati li khalei Sarusajai Stadium li Assam Police Commandos 2551 wui passing out parade lila vāzangra. Union Home Minister na Delhi mahanvāranglakha Guwahati li khalei Brahmaputra River Front tharkat kāmira da leiya. Kuireili makhok khami Raphei Katamnao Long Platinum Jubilee cum 57th General Conference, Sports, Culture and Literary Meet aya kupsang haira. Kupkasang angarān angayeili IAS retired Ningam Chamroy na masowa sāmi, kala IAS retired Timothy Zimik eina Chingai eina Chisami Duna Duo na masowa sāda vāzanga. Ithumli manathā khavai okathuili khangahān thakmeisa da Ningam Chamroy na kasatsanga. Okathuili thakshun eina khangachei kharā ithumna makhamkhuipaimana, kha chiwui athishurda ngarānki kachina da hāngsanga. Apam hili apong samkaphang ngachap haoda khanuithot rākha ayar ngalei shokda khalei hi ithum yangsang phalungra da Chamroy na hānga. Rapheili khiwuivang saikora vāthao, shongfa infrastructure makhamathā zingkum karankha haira kachi hāngda, phākhamei khuirā khavai elected representatives eina sorkarna khiwuivang pheikar makakhui khala da Ningam Chamroy na khangahān sai. MP nganingngaida khalei Timothy Zimik na khamatuili kaphung eina tampakli budget ngayar khamili maung kathā maram hāngsanga. Majority community na delimitation exercise banmida khalei hina Hill Districts wui reikasang hakkasangli hapda lei kachila hāngsanga. RKL President Somipam Vashum na khamatuili Free Movement Regime makhalei hina Indo-Myanmar shongwui Tangkhul Naga meinao ngarāli sāzaki kachina da hānga. Rākhara atamli Raphei khokha yangkha sākhavai Somipam na kasatsanga. RKL Sports li Halang Katamnao Long na mayarnaowui kanchuithei eina volleyball ngahān khaninili yuihaira. Mayarnaowui kanchuitheili Huishu Katamnao Long na kakhaneli zanga. Men's volleyball li Khamasom Phungthar Katamnao Long na runner up ngasāya. Kalhang Katamnao Long na shanaowui volleyball yuihao, kala Khrasom Civic Katamnao Long na runner up ngasāya. Manipur wui Unified Command Chairman resign sākhavai COCOMI na pohaira. Moreh shong Kuki militant bingna State Security Force li khangasung marda khalei alungli Coordination Committee on Manipur Integrity, COCOMI na panglāk eina nganingda Union Command Chairman Kuldeep Singh li shinkhavai thiman sāhaira. State wui security crisis marsangda khalei hi Manipur Security Advisor Kuldeep Singh na mayangsang katheiwui vangna da COCOMI na phenhaira. Paomebingli COCOMI Coordinator Jitendra Ningomba na kahāng, security forces kala Meitei banda khalei apambingli Kuki militants bingna aruihonwui kashunglāk kahai khutlai singda attack sārāchingda khalei hina Manipur wui security khangarān zakshi kahai chitheiya da ningkakharik phongshoka. Unified Command wui Chairman kathar kapang kasang darkar sāhaira. State li shokda khalei maram alungzanglāk eina phap katāmi kapang sanglu jihaira. Achahon thang Moreh li CDO personnel kapthat kahai maramla hāngsangda Kuki militants wui kakhayek makathei otsak chi mayākapai limit kānkahaina da COCOMI mi nganin china machansanga. Khareli Assam Rifles DG na Kuki militant li hāngmathin haira kasā chila matheikhamili dai, kaja militants bing china security forces li attack kasā matangthura da Jitendra na hāngsanga. SDPO Anand wui case li police na tukhui kahai khanili pung 48 wui alungli machihomiakha Kuki-Zo pamli sorkar administration ban sāra da Kuki-Zo wui long COTU eina ITLF na hāngkhamathin chila sorkarna paida makhui phalungmara da Jitendra na hānga. COTU kala ITLF hi anti-national organizations na da ngavaomi khavaila COCOMI na poda lei. Kuki militant na attack kasā chili full strength eina ngarukka khavai state CDOs li authority na khak mamithuwa da pao shoka. Chili COCOMI na ngahānkaka, CDOs na khak mangarai nganaola sisi pinglāk eina ngarukkalu, CDOs li COCOMI kala Manipur yaruiwui kakatom mida lei kaji hāngda, authority wui kahāng manganāmana da CDOs wui tungli disciplinary actions bara kaji tharan COCOMI na nganingmi ngasungmira da hāngsanga. Congress wui Bharat Jodo Nyay Yatra aya ngathor Assam vāshung haira. Yatra chi Assam li vākazangwui machut sāda philan chi kasin angarān angayei Assam wui Sivasagar District li khalei Haloding li khuikāya. Angarān angayei chili Assam wui Congress President Bhupen Borah li Nagaland wui Congress Chief S Supongmeren Jamir na Indian philan mikāya. Bharat Jodo Nyay Yatra li kakatom mi thingthingna Haloding li ngarokkhuiya. Congress Party na Bharat Jodo Nyay Yatra hi Narendra Modi na kathān BJP government na makhamashung sāda khaleili makhamayā phongkashok sāda kazatna chi. Yaruiwui kaphaning khak chishot khavai apong khami hina Yatra wui khamataiya kharinna da Congress Party na hānga. BJP shokhana North East States li mayangsangmila yangkakhaili khokha sāda ngasungda lei da hāngsanga. Bharat Jodo Nyay Yatra hina chishat thangwui alungli kilometers 880 zatda Assam wui district 17 li vāshungra da leida lei. Tangkhulnao zangda Manipur wui Junior MCS, Senior Grade Officials chikoli MCS Grade 2 ngapham kāmi haira. Department of Personnel and Administrative Reforms Personnel Division na chishat khami athishurda MCS Grade 2 ngapham kāmi kahai chili Tangkhulnao Ngamreiwung Luithui eina Roland Ningshen la zangda lei. Officials bing chi MCS Grade 2 sāda zingkum khani probation eina pamra, kala athumli level 12 B matrix eina mira chi. Manipur rot khamarat Moreh town mang maningla Myanmar border li Myanmar People's Defence Army na Myanmar Army li ngaruk kāda angaret zakshi pailāk eina leida lei. Achahon thang changla Myanmar Army personnel 276 na border kānda Mizoram wui Lawngtlai District li khalei Parva khu vāshunglaga Assam Rifles li hamsang haira. Athum aruirui Assam Rifles wui camp li pamda lei, kala chiwui eina Aizawl li khuihaora. Pao samkaphang athishurda Wednesday thang Myanmar shipaibing chi Banduk Pangali ngazin pung 4 shikhali khutlai ngathānda vāzanga. Tatmadaw dala kaho Myanmar Army personnel bing chi athumwui camps wui eina yamshokda Mizoram Lawngtlai District li vākazangna. Meitei eina Kuki rot khamarat hili Tangkhulli mangakhunsanglu da Forum for Restoration of Peace Manipur, FRPM na hāngmathin haira. Rot khamarat kashokwui eina forum china khipākha shili michang masāla state li chingri kahai khuirā khavai sāda khaleina da hānga. Maram machāla communities kateina reonganao Tangkhulnaobingna kasaina kha mayangpamara da FRPM convener Ashang Kasarna hāngmathin haira. Rot khamarat hili Kuki Zo Volunteer Group na leimamangli Tangkhul community wui ming masingphapharanu kachi hāngda forum kathāna china maram hili community kachikathāli michang sāya da Kuki volunteers na kaphen mamashungmana jihaira. FRPM convener Ashang Kasarna Manipur Press Club li tharkhamili kahāng, ana khamashung figures chitheikhamili maringkaphā leilala, khamachit eina maningla chāda ngahānkāranu da hāngsanga. Kuki Zo volunteers bing china mathāda mamachuk kazakla hāngphapha kachi china Kuki makachung pamli kapan Kukinaobingli sāzapaiya kachi phaningranu da maram hi Kuki kathānabingna yangsang khavai Ashangna hānghaira. FRPM coordinator Romi Balmeina khamatuili, forum hi Manipurli chingri haikhavaiwui vang kasemna jiya. Tangkhul community na crisis wui maramli khamashung hāngkasangli khamachit chi mamayāngaimana da Romi Balmeina hāngsanga. Tangkhul Naga Longna kapangkā kahaiya chairman Kuiru Wungpam L Shimray maningla Tangkhul Naga Ato Longphangwui letterhead, seal hikathā hi singlaga kazip mangahotpaimara da chizu khamili Tangkhul Naga Ato Longphang Assembly Affairs na ngahānkakā tharkhami shokhaira. Tangkhul Naga Ato Longphang Assembly Affairs na mikashok athishurda Tangkhul Naga Ato Longphangwui chairman hi Khuira Tharson Chamroy maningla khangatei chairman maleimana jihaira. Tangkhul Naga Ato Longphangwui Assembly, date 22nd January 2024, Langtang Village li langchin sākahai hi mangacheimana da hānga. Chiwui vang TNAL wui hangu wungnaobing, chairman kala minganinbing saikorana mashoila rāzangmisirlu kachila hāngsanga. Maram hi Tangkhul Naga Ato Longphang Speaker Lord Remember na shoi sālaga kashokna. Former CJI Rajan Gogoi li Assam wui chuimeithui kachi civilian award mira jihaira. Avarthi Gogoina sāmi kahaili Assamna mai khayā kala khayā kashi kachitheina da Assam CM Himanta Biswa Sarmana hānga. Ayodhyali khalei Ram Temple wui dhar kachigat angarāna ngayei aja hapta khuikakida lei. Assamwui chuimeithui kaji civilian award Assam Vaibhav hi Ayodhya case verdict bench kathāna former CJI Ranjan Gogoili mikhavai vaoshokda Himantana kahāng, North East wui mina India wui Chief Justice ngapham kakhui Gogoina khare ngasāda mashun khuirā khamili kashunglāk eina ot ngarut khuimi kahai kala mashun makhui luiyamli mathāsang khangasakli award hina machut khami ngasāya. Assamwui eina Chief Justice khare khangasāmang maningla banda leikasā cases tarākha Gogoina kupsangmiya da Sarmana hānga. Assam mibingwui vangva Ranjan Gogoi hi rāda khalei thotbingna khangachāna mi ngasāra da CM china hāngsanga. Award chi Assam Governor Gulab Chand Katariana Marunwui tarik 10 thang mira, Vice President Jagdeep Dhankharna angarāna ngayei chili masowa sāmira da Sarmana hānga. Kanchuithei ngahān Pamring Memorial Inter-Village Level Open League Tournament rākhara mayo kachāng makhokmikida leida lei. Pamring Memorial Tournament hi ajawui hina kakhane ngasāra. Tournament chili mayarnaowui kanchuithei kala shanaowui volleyball ngahān rungmira. Ngahān chi Lungharli March mayo tarik 14 wui eina haophoklaga 22 thang kupsangra. Pamring Memorial Tournament wui kanchuithei khayuiya shili lupā lakh 1, first runners up li lupā 50,000 mira. Top scorer, best keeper kala best footballer li lupā 2,000 rip mira. Kanchuithei ngahānli zangkhavai registration lupā 5,000 khuira. Shanao volleyball khayuiya shili lupā 50,000, first runners up li 25,000 mira. Volleyball wui registration fees lupā 3,000 khuira. Best volleyballer sāman lupā 2,000 mira. Registration wui vang 8415871304 li ngahānvāpaira. Registration March mayo tarik 10 thang shungmihaora. Latluida ajawui khamataiya paobing. Moreh shong Centre Forces chungmei chihosang khavai ngarānhaira. Militants khangasungli shichin khavai Air Force helicopter ngarānmihaira. Manipur rot khamarat makachat chitheida village volunteers thisanghaira. Unified Command Chairman mi shinkhamai demand sakchanghaira. Union Home Minister Amit Shah North East States li kathum thangwui vang unghaira. Shillong li North Eastern Council wui 71st plenary session khuikakida lei. Ajawui pao hili ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.